បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃជួបជាមួយខ្ញុំបាទបន្តជាមួយនឹងវីដេអូរៀនកម្មវិធី Microsoft Word 2010ហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកប្រធានបទតាក់ទងជាមួយនឹងវីដេអូទី5ដែលនិយាយពី Modifying Page Layout រៀបចំអត្ថបទរៀបចំទំព័រនិងការដូរក្រដាសនិងទំហំអត្ថបទបាទចំណុចទី1និយាយពីបដូរទំហំអត្ថបទនៃ page size ទី2 format page margin យើងអាចកំណត់ទៅលើទំហំគៀនគៀននៃអត្ថបទនេះបានទី3 custom margin មានន័យថាជាទំហំកំណត់ទំហំនៃអត្ថបទរបស់យើងតាមតម្រូវការដែលយើងចង់បានហើយទី4តទៅជាមួយនឹង page setup dialog box អញ្ចឹងតទៅនឹង page setup អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញជូនសម្រាប់បងប្អូននៅថ្ងៃនេះជាមួយនឹងវីដេអូទី5អូខេតាក់ទងជាមួយនឹង modify page layout លោកអ្នកចូលទៅក្នុង tape នេះមួយ page layout អញ្ចឹងចូលទៅក្នុង page layout លោកអ្នកឃើញមានចំណុចជាច្រើនតាក់ទងជាមួយនឹងការកំណត់ទៅលើ page អញ្ចឹងចំណុចទី1ដែលយើងលើកយកទៅលើ page size អញ្ចឹងយើងទៅមើលទៅលើ page size ចូល size នេះ page size នឹងទំហំនៃ page size មានណាតាមប្រភេទជា letter ប្រភេទជាសម្បត្តិប្រភេទជា tablet ឬក៏ប្រភេទជា legal លក្ខណៈផ្លូវច្បាប់ផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងប្រភេទទំហំ A3 A4 ណា B4 អញ្ចឹងយើងរើសតាមប្រភេទនៃប្រភេទกระดาษព្រោះនៅពេលដែលយើង print ឯកសារគឺយើងត្រូវមើលទៅតាមប្រភេទกระดาษហើយវាបានបង្ហាញពីទំហំបង្ហាញពីទំហំនៃกระดาษនីមួយៗបាទអញ្ចឹងយើងអាចកំណត់ទៅលើទំហំនឹងមួយដូចជាយកប្រភេទនេះអញ្ចឹងវានឹងផ្លាស់ប្ដូរទៅតាមប្រភេទกระดาษនេះយក A3 បាទប្រភេទ A3 กระดาษ A3 អញ្ចឹងបើយើងចង់បានប្រភេទกระดาษ A4 A4 នេះទំហំกระดาษ A4បាទតកតងទៅនឹងខ្សែយើងចង់ដូរទំហំប្រភេទกระดาษបាទចំណុចទី2តកតងជាមួយនឹង marginលើអ្នកចុចទៅលើ margin ទៅលើ format page margin នៅពេលដែលយើង format page margin យើងក៏ផ្អែកទៅតាមទម្រង់គំរូនេះមួយចំនួនដែរណា narrow ចង់និយាយថា left custom setting top 1 inch bottom 1 inch left 1 inch ឬក៏ right 1 inch អញ្ចឹងនេះកំណត់ទំខ្នាតជាទូទៅគឺត្រឹមប៉ុណ្្នឹងអញ្ចឹងបើយើងចង់ដូរខ្នាតនេះមួយអ៊ីងដូចគ្នាជាលក្ខណៈធម្មតាអញ្ចឹង narrow 0.5 អញ្ចឹងមានន័យថាទំហំឲ្យវាកាន់តូចតិចឲ្យផ្ទៃខាងក្នុងនៃអត្ថបទរបស់យើងឲ្យធំអញ្ចឹងចុចមករីកនេះផ្ទៃអត្ថបទរបស់យើងរៀងធំជាងមុនចូលចំណុចបន្ទាប់ moderate មាន top ខាងផ្នែកខាងលើមានចំនួនទំហំ1ខាងក្រោម1ប៉ុន្តែខាងឆ្វេងខាងស្ដាំ 0.5 អ៊ីងនេះខាងនេះ1ខាងនេះ 0.75ទាំងអស់នេះគឺយើងអាចធ្វើបានហើយមួយទៀតយើងអាច custom ណាចូលដល់ចំណុចទី3និយាយពី custom margin តើតើនៅ custom margin គឺជាផ្ទាំង page setup យើងត្រូវកំណត់ margin វានេះចាំងផ្នែកខាងលើបំផុតនឹងប្រមាណផ្នែកខាងក្រោមនឹងប្រមាណផ្នែកខាងឆ្វេងមាន1 inch ផ្នែកខាងស្ដាំ1 inch នេះអញ្ចឹងយើងអាចហើយយើងអាចដូរกระดาษផ្ដេកกระดาษបញ្ឈរលក្ខណៈជា multi page ជា page ច្រើននៅពេលដែលយើង page ច្រើនយើងអាចដាក់ជ្រើសរើសតាមប្រភេទនេះ preview នេះនិយាយតាមពី mirror នេះលក្ខណៈ mirror លក្ខណៈ two page នេះបែបនេះ mirror មានទម្រង់ជាផ្ដេកហើយ two page មានរងបញ្ឈរហើយ book full ជាលក្ខណៈសៀវភៅជាប់គ្នាតែម្ដងនេះហើយមួយទៀតអ្វីដែលយើងចង់ដូរសូមបញ្ជាក់យើងអាចដូរដាក់ whole document ណា whole document ឬក៏ this point forward មានន័យថា this whole document មានន័យថាយើងដូរដាក់វាផ្ដេកឬវាដេកទៅទាំងអស់ហើយបើយើងដូរដាក់ទៅឈរយើងយកឈរទាំងអស់តែបើយើងដាក់ this point forward បង្ហាញថាចាប់ពីចំណុចដែលយើងដាក់ cursor ទៅរហូតទៅមុខមានន័យថាអញ្ចឹងហើយឧទាហរណ៍ថាខាងមុខជា
tập bọt này để cho cái mà dân thật đồ thà this point forward và to bị dân cái lại để dân đặt khó miền mà nhầm ưu thì hỏi mà sẽ tập cho chân cho nó bê để dân đồ từ lớp pick set up custom cho page set cho từng à chắc khi nhầm đặt khó trong nội page thì phí đặt nơi nâng page thì phí lớp khi nhầm đồ hay do khó này đặt nâng page thì phí hay khi nhầm chân đồ chạm phí chậm lại đi tới rồi đào từ một triệu đế và cho phí lẻ áo cho margin cho custom custom margin chẳng cho đế này sẽ đặt this point forward cho chấp bị phê thì bày tờ nè this point forward mấy nhầm đặt con sơ nơi phê thì bí để cho bị phê thì bày tờ hết hết nhầm đặt con sơ nơi nó phê thì buồn hết nhầm đô với máu cho mình cho phê lệ áo cho insert nhầm đặt mà chờ với hai đô đặt this point forward ok chẳng khi nhầm đô bàn bay tầm bò, bì tầm bò tìm bay thì bốn cứ khi nhầm đã đế, hay tầm bò thì ram tới nhầm ở chờ mình. Bật nhầm xong bật chạm bật thay em trả lời vị thí nghĩ ấy, xem nhạc cùng là ca cầm nọt phê set up, chẳng biên tăng vị thí để dương thừa tạm xâm mánh nâng vị thí nghĩ ấy. Chẳng vị thí nghĩ ấy nó cứ dương chô tự khăn ông chô đọt thêm trả lời thêm set up. Page set up cho lời bụt tông lại này chẳng chỗ đó page set up chẳng nơi khả năng miền tăng đồ cả đám đấy chanh màu lời nắng hay thì biết dừng ai từ phần page thì lời đồ phần page cả đám thì A4 legal A4 A3 dân tân đám lạc cả nạn này phần page cả đám hay mùi tiết layout để dừng bàn cầm nọt bánh mình hay line number để có border xem xét những ai cầm nọt được những bàn đài hay cầm nọt xem xét tại thôn chúng mình nâng ca cầm nọt đi nâng ca nó vót nhiều nâng sung bằng hai nhân về cõi tại sao mẹ bằng lớn cứ bằng hai tờ lớn thay lệ ao nâng sinh chỉ là cái nọ ruộng và hay vì thì nghề nó cứ a dương a cầm nọt tờ lớn trong này nè nè dương a do màu dương ô ở đại trên sân nhà ruộng chuyên sẽ làm như thế hay ô từ chuyên ô từ sẽ làm các bạn làm mấy cầm nạt mà chính đôi khi nhé trong nội khi chính những ai cầm nạt bạn đi đó nên vì thì nghề chẳng bà xùm ở con trang chung bộ ca tam đang tu sân à video để mê riêng vợ bì bọn đọc bà xùm complete cho subscribe cho nên channel bọc nhầm bạc phóng bà